Biasa ko taniti makkeda magi de massempajang. Sibuki, ka salani tu. Ko makkedaki de wassempajang, de wassempajang nasaba sibuka, pakanjaki paringanatai. Aringerraki gere, masegi sibuk bawang. Nomoro siddi, sukkuruki sibuk nasaba madisiki. Tuh, pak depa nangka uruntu atau malasa sibuk. Puraki garuntu di tau malasa sibuk. Liwa pole ko wettunna, massuni wettunna, makkedana gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, lenni tu niatna, usalli fardhas subhi raka'ataini, raka'ataini qadaan lillahi ta'ala. Iyaro bettuanna ero nangero qada, paselle wettu nasaba taniana wettunna. Biasa ko makkeda, de gare nawedding mette-mette, kaniga makkeda. Mawata tu ko natanaiki matuatta. Kena melo ko maga masa. Lo jolo mutanai-tanai mani tu terus malasa-lasa kapang. Kede maga ki, utanai makkeda mi ha. Jaji lo si matoroni na kan, mago je na kan. Wah. Hai, malasa tongengi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, mammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manni mokkisi pada nawaria Puang Allah Ta'ala adisingeng, awatangeng, umuru malampe, atau pada engkasi maddepu-depungeng ri onrong mabbarakkae untuk baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh secara berjamaah. Magi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata engka itu nawarengngi apanginringeng, nato engka pada tomattomali ri agamana Puang Allah Ta'ala, magi-magi namancaji laleng tama ri surga pammasena, insyaallah. Makkotoro pemeng salawa nennia appassalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, fa insyaallah napanonnoi pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta yewe, insyaallah. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, sesuai dengan tema yang diberikan saya, yakni keutamaan salat subuh secara berjamaah. Iyaro yakko to mabbicara sempajang, agamata pura nawajikengngi ri umma'na wekka lima siesso siwenni. Nigi-nigi makkeda iyaro sempajangnge lima wettue bukan wajib, maka bisa dikatakan saudara ini kafir. Lima sempajang iwe siare-are'ni onroang biasa kitanai tauwe, makkeda kegiji ro sempajang kaminang marejjing. Ternyata hampir semua mengatakan subuh. Mega tau rajin sholat duhur, asar, maghrib, isya, tapi kalah di subuh. Ya. Bahkan ke masigi de najokka ku subuh. Ya. Saya tidak perlu sebut di mana, jelasnya di Kabupaten Sidrap. Kalalo nengka iyaro, laoka koro bola ero, iyaro bola mabbali bola masigi e. Narapi loro, kemagi de na mangaji masigi ero, na tamani loroi. Makkeda ero punna bolae, iya masigi ustaz e, keduami. Agami naseng mangaribi mi naissa. Magi ko loroi naseng marejji jamangnge. Jama manengngi tau. Assarai nasa makkoto, ka subuh, nasa nappani. Coba. Malah sini tomatoa malebbi kengki hadire, saya pernah ceramah di Kabupaten Pinrang, mattaksiah ka wettiro, urampai masalah sempajang subuh, engka jamaah okkoro tappa dero kapang kasi nasedding alena mette nasayyapo ko sase namo imangnge cau to ko subuh. Coba dibayangkan itu. Dan memang subuh itu berat, Pak. Iya. Iyatu yampengngi subuh degaga cau ega appalanna. Lima sempajang tak ada kalah yang subuh itu. Iya. Sempajang sunna'na bawang subuh e, ya, biasa rirampe. Makkeda Nabitta, "Raka'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Ya. Dua rakaat sebelum subuh, dan ini juga dikatakan sholat sunnah fajar. Ya. Itu jauh lebih hebat, lebih bagus, ya, lebih baik daripada dunia. Bukan hanya dunia, tapi wa ma fiha, beserta isinya. Dunia beserta isinya. Bayangkan lino lolo isa. Jadi, yako melo pikkiriki, yasei angke'na yatu sempajang sunna e dua rakaat sebelum subuh dibandingkan sininna waramparang engka yappunnai ri bolata. Yasei angke'na. Makanya rugilah orang-orang iya de'e napasilennerengngi sempajang subunna nasibawai berejama, terutama di masjid. Saya tabe iyaro jama-jama tei dipae to sukkuru, yako to lettu na boleh tette 12. Jadi biasa tette 1 pi to lettu bolae. Yako daerah Bone biasa tette 2 pi. Pole ka Pendolo tette 4 lettu bolae. Yako tette 4 to lettu bolae, mappangewangngi setangnge sibawa malaika'e. Makkeda malaika'e, "Wei, macawe subuh itu, laba itu." Makkeda setangnge, "Wei, matakkoko, matinro." Iya deh, sini temu-temu lebih kengki hadir. Naiyakia biasa iyaro yala pabbura, narekko seumpamanya poleki Makassar, tiba di rumah jam 1, jam 2, pasti capek. Maderriki iyaro moto mangaji masigi e to moto. Maka di situlah perangnya kita dengan setan luar biasa. Ajana. Matekkoko. Matu pi moto. Tapi iyala pabbura iyaro makkeda, "We, sukkuru ka Puang. Pole ka Makassar iyewe, eganna oto yewa siduppa, perjalanan luar biasa. Sukkuru ka tapalettu ka kasi bolaku." Maka dengan ucapan ini, maka itu muncul motivasi, makkeda, "We, sukkuru ki je to lettu bola ini." Luar biasa ye. Pole ki bo kamponna te mabela, napassalamaki Puang Allah Taala, lettu bola siruntu keluargae. Maka ini bisa menjadi obat. Makanya, engka ero gurutta ro Profesor Doktor Muin Salim makkeda, termasuk iyatu carana narekko meloki termotivasi pagau'i, malomo ipagau parentana Puangnge, iyanaritu perbanyak mengingat nikmat Allah. Iya ko yulle mumingngerrang iyaro pappinyamenna Puang Allah Taala, pabberena Puang Allah Taala, de napa marejjingi pagau parentana. Tauwe lagi, de sekeda aga mana narekki, maderriki matana. Iya ko to matana ko tauwe, muji no bipacadami tolo tu. Ih, ko to matana ko tana mo tau, matana ki ko punggawata. De to makkeda tangasso, de to makkeda bosi-bosi, ko punggawata mobbiki, tappa to jukka. Mala biasa maderri makkeda, "Iya ko punggawe mobbiki, polo pappolo panni." Batena ko punggawe mobbiki. Maga pa ko yase'na punggawe mobbiki. Inilah dengan berdasar dengan ilmu yang kita miliki itu bisa memunculkan iman. Iya, jadi Dengan ilmu ini, weh, syukurki Puang Allah Ta'ala. Sedangkan ro tau idi to nasiaga hari kini, napae to matterima kasih, to matterima kasih. Nagande mi telo masigi e, nagande mi tawe lo pasa e, ipodangi we, terima kasih sappo e we. Biasa maderri engka tau yala, Pak. Biasa malaka penumpang. Ya, ko engka kasi kuru lalengnge, tanaiwi kenroki mellau. Ya. Ya, biasa di Pinrang itu ambil penumpang di lampu merah. Ya, podangi ero bawe teka poleppangi karo tau kasi e. Iyaro wettue wallupai pasangi songkokku. Wallupai tu pasangi serubekku. No, kaka, keki mellau sedde. Loni me pacek de nasa. Tidak. Lettu ka ko toe, usadari kai naseng akapa penjahat. Wakangnge serubengi. Upake songko pemeng, serubenga. Ka, mau ki pergi mana? Saya mau ka ke Pangkajene, Nak. Ka, loni mai. Nape minro te? Sekalinya minro dikasih ro, penno te, Pak. Ennengngi marana. Keki mellau, semeka lo lise. Cocok ni, mabbali bola ka lise tu. Masih pinappa lise. Magi na melo tama Pangkajene, natelepongi iyaro kasi anakna ro ke lise manu-manu, mappanre manu koro ditugaskan. Nah, itu dia dari Mamuju kalau saya tidak salah. Ternyata anaknya lagi kecelakaan. Ada di rumah sakit Pangkajene. Kali ada katanya anakku di rumah sakit, Pak. Oke, cocok mi nanti saya antar ke situ. Lettu ke rumah sakit, meloni kasi de napaja terima kasih. Mau bayar kan tidak dibayar. Terima kasih palena, ka iya terima kasih banyak, sama-sama. De napaja terima kasih, padahal kalau mau dinilai, de na siagang ka nero. Itu. Terriwi anakna koto, daku panrei, panrei loka ke. Maliwasa kasi anakna. Iya maneng naro, de to na siaga nilainna, de ni yakkattai sini to. Nike de napaja terima kasih. Kira-kira ko lisuki loko pabberena Puangnge. Dega metto gaga lalenna idi tolinoe, de to matterima kasih. Na iyanaro terima kasih elo ri Puang Allah Ta'ala yasengngi sukkuru. Iyanaro sukkuru e ipannesse nasaba suju. Makanya termasuk tau de nassempajang tu tau nassakkarengngi pappedalle'na Puangnge, termasuk wettue nennia disi-disingengnge. Ini. Nah, sekarang yang banyak terjadi, biasa kita niti makkeda magi de massempajang. Sibuki, ka salah itu. Ku makkedaki de wassempajang, de wassempajang nasaba sibuk ka, pakanyaki peringatan. Aringerraki gere, masegi sibuk bawang. Moro siddi sukkuruki sibuk nasaba madisiki. Tuh, pak depa nakoruti atau malasa sibuk. Puraki garuntui di tau malasa sibuk. Degaga. Turiye mi reppi, anu mi alena mi justru iye wai. Tapi madisingi, magalaki, lettu ki kega, lettu galungnge, lettu dare'e, lettu kantoro'e. Kenapa? Karena sehat. Cuma terkadang orang de nepahangi, kede niga je tu marike disi-disingeng. Iyana melo ipahangi, iya ko yulle nipahangi ro marengngi agaga, marengngi pappenyameng segalanya, wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Degaga pappenyameng selainna pole maneng Puang Allah Ta'ala. Iyana perlu ipahangi. Wih, sukkuruka, wih, sukkuruka, lettu sika kampung la, wih, sukkuruka, taringa disingeng. Iya. Masemma bolo mi bawang, de juga yulle paga. Lebih sama namo kita masemma bolo. Iya. Ya, kong kade panangka ko ita jamu. Ya. Artinya apa? Anda supaya berpikir, kalau mungkin selama ini marepaki masemma, de na kita pikiriki kada, wih, tonga paling koto masa, de juga yulle paga. Iyapa tu dai sedding tanrena angke'na adisi-disingengnge, iya ko to malasa. Iya. Iyapa nai sedding tanrena angke'na isi, iya ko to peddi isi, kela to ko to peddi isi, de juga. Terus. Iko to madising gangkanna to sibuk, na deni pago parentana Puang Allah Ta'ala. Salai kapang. Yang kedua, Anda sibuk karena apa? Anda sibuk nasaba engka jama-jamang naringi Puang Allah Ta'ala. Eganna tau kasi rumah cenni, lo sompa sappa jama-jamang. Idi engka naringi Puang Allah Ta'ala gangkanna to sibuk, maka macoba kembali berpikir. Lisuki manna-manna makkeda, "Wih, na iya Puang Allah Ta'ala lobbiki sempajang subuh, iya." Dan saya yakin, insya Allah, dengan mengingat pemberian Allah, ada motivasi, engka dorongan ero melo pegawai perintahna Puang Allah Ta'ala. Apalagi ko ingerasi pahalana, termasuk subuh ini, luar biasa. Nappai sempajang sunnahna subuh nangi orang pengki. Kira-kira niga namulle mpala ko tania Puang Allah Ta'ala, luar biasa. Iya. Belum pi salat subuhnya. Man shalla subuh, nigi-nigi massempajang subuh, fi jamaah, dengan berjamaah, faka'annama qamal laila kullahu. Pada ilona to massempajangnge siwenni pol, appalanna itu sempajang subuh berjamaah. Ini luar biasa. Iya. Makanya tabe, jadi biasa ko yellai pak subue ri sesena iyaro to pabbere jamaah subue, maderri to ko tappa nalaki tinro, pak maderri to sengka yaseng nala tinro. Iye. Nabitta, pura ciceng Nabitta menurut riwayat, matanre essoe natalinga, matakko laddai Nabitta. Sampai-sampai ko melo pikkiriki, bennengngiro Jibrilu melo teddui Nabitta, degaga masalah. Bennengnge Puang Allah Ta'ala melo teddui Nabitta, degaga wedding halangi. Nekia Allah sengaja membiarkan umatnya Muhammad sampai matanre mani essoe natalinga. Padahinya apa? Maka Rasulullah tetap sholat subuh. Apa tujuannya ini? Supaya menjadi hukum pada umatnya Muhammad sampai saat sekarang ini. Bettuanna iyakko engka terlambat ro nasaba matinro tongengi, itu. Saya juga biasa Bapak bilang hadir. Mo yengkalingana masigi mangaji, mo nalarangi pa iya terus terang sini tomo-tomo lebih kengkeng hadir. Apa ko iyawe ina tette 4 moni ni. Nasaba manennengi ko de to moto subuh, lo mabbere jama, tette 4 moni ni. Engka to tau lo suro, iya tatalinga, belka. Engka tau suro, Pak. Aja na teppuasanna. Iya tata moto saudara, belka. Iya napura na bel tappa talinga na, lo balas ni, apa iya ko de ni balas, siapa aja mabbel? Lettu ni masigi, siapa aja mabbel? Jadi lo balas ni upakkui. Napaka makkui? Bettuanna oke. Tappa nissa kada moto niro. Napaka makkui bettuanna terima kasih. Tero? Nabel mabbawang, oke, terima kasih. Magai matterima kasih laddeki yakko engka to tedduki na toli talinga, na yulle papole sempajang subuh berjamaah. Kenapa? Luar biasa nilainya. Iya. Kenapa saya suruh kasih ero anggota ero? Nasaba ya, makanya Pak, perjalanannya. Iya. Biasa tette 2, biasa tette 3. Nah, nia pale nako takkole'na, iya kesenna, engkalinga ero masigi, dega engkalinga. We, iya manu talinga, tette 6 mani. Yaregi tette 7, seumpamanya ada yang sampai jam 7. Ustaz, bolehkah saya sholat subuh jam 7? Boleh. Cuma nasaba liwa pole ko wettunna, massuni wettunna, makkedana gurutta Profesor Doktor Rahim Arsyad, lenni tu niatna, usalli fardhas subhi raka'ataini, raka'ataini qadaan lillahi ta'ala. Iyaro bettuanna ero nangero qada ro, paselle wettu nasaba taniana wettunna. Biasa ko makkeda, de gare nawedding mette-mette, kaniga makkeda. Mawata tu ko natanaiki matuatta. Kena melo ko maga masa. Lo jolo mutane-tane mani tu terus malasa-lasa kapang. Kede maga ki, utane makkeda mi ha. Jaji lo si matoroni nakan, mago je nakan. Wah. Hai, malasa tongengi. Iya mi na de naweddikki mette ko de naparellu. Iya ko makkutanai sesuai pertanyaan dengan jawaban. Meloki magana, terlambat ka moto Bapak, meka massempajang subuh. Dena tu newaki ada. Yako makkalami, ha. Aga tu? Itu. Ini perlu diluruskan. Jadi, maderri sini tomatoa malebbi kengki hadere engka tau matanre senoto, de siseng nakkeda telinga, naluru tette 7, de nasempajang subuh. Paling parah, engka makkuke biasa runtu i tabe. Iya ko de nassempajang subuh, de nassempajang loro, de to nassempajang assara, de to nassempajang mangaribi, de to nassempajang isa. Subuh pasti. Ala ko laolo na siddi na malleng paggenna silima. Kaniga pagguru kena semakkoro na sepuru mangkalinga. Iya ko de to massempajang subuh, de gare na wedding massempajang loro, assara, mangaribi, isa. Subuh pasti. Ka ko de si mutelinga baja, de si. Wah, ini pemahaman keliru. Jadi saya ingin memberikan atau menyampaikan buat sekalian, perlu diluruskan, namo tette 6 tetelinga, tette 7, selama yero tinrota, de nengka tetelinga, de gaga seddi-sedding, maka itu bolehkan. Iyami ko marepa'ni talinga kada jolo, isenna moto senteng matu pi, de to babajang, de no wissengi aturan ero. Iya. Tapi ya ko de to nengka tetelinga, insya Allah. Iya. Ini terkait dengan sholat subuh. Aja lalo sini tu untuk bikin jadi hanya persoalan sedikit. Nah, iya iseng sempajang. Makanya agamata, ko to mangoto lo Juppandang, Makassar, engka siasa boleh dijama selama meninggalkan kampung lebih dari 80 kilometer. Iya ko isalaini kampongnge lebbi 80 kilo, jama kasrani, weddinni. Bettuanna iya ko mangaribi, weddinni pasibawa issae. Yale mangaribi tellu, tabe. Aja lalo takurangi mangaribi, ya. Pasijaga jama issae makkeda, siddi mangaribi, dua issa. Pak, iya ji wita makkutu nasappa mi te marippe. Jadi tette'i mangaribi tellu, issa dua. Loro assara wedding te pasijama. Dua, dua. Issae, de. Makanya itu ko tollo makkappala, makkappala awai seumpamanya dengan jarak tempuh kira-kira 2 hari, ko masih sempajang tu ko pesawat, ko kappala, tapi ketellu itu. Iya tu massempajang loro, jama ni assara. Merapi si mangaribi, jama ni issae, subuh lo cungkai. Ini luar biasa agamata sini tu. Iya kongka pole seumpamanya lisu matu bolana, matinro matteru lettu baja nappa talinga. Seandainya ajina tapikkiriki loro assara mangaribi issa lettu subuh. Magai matinroki. Ya ko matinro tu ngemukki, Pak, kan tellu tu tau le nakennai hukum. Anak-anak lettu ballega. Engkalinga mo? Hei, anak-anak lettu ballega. Jadi kongka anak-anak massempajang, depa naballega, sininna appalanna lari manengngi lokko tomatoanna. Makanya perlu ipabbiasa nanae. Massempajangi, mappuasai, dan sebagainya. Nah, pahalanya semua lari ke orang tuanya. Tapi tabe, iya ko engka anakta nappa SD, aja mo tarejjingengi mappuasa. Aganna pale jolo, sempajanna jolo. Di, narejjingeng mappuasa. Oh, toko, de wallakko baju baru. Moto kasi tu datu ricakkado-kado. Anriko. Natimpu matinro. Mesti. Lancang anakna, ko de mappuasa, de wallakko baju baru, de warikko dui. Ya, iyaro nakasi napasa, siputa ni araweng. Jangan paksakan anak kita itu berpuasa. Ya, kalau apalagi ko nappa kasina kelas 4, kelas 5, de wacciangi, ko tita mate pisina weddiro, sementara de tajampangi sempajanna. Ako iya sempajanna jolo. Ina tu makkukkue mega tauwe, macceppini magala mappuasa, de nassempajang. De takkaboro, lisu muki gare paresse matu. Iya, iya ko tau mappuasa de nassempajang mega tu. Tapi coba gare sapparaka, passempajang de nappuasa. Tasapparaka gare, tau massempajang de nappuasa. Tapi ko mappuasa de nassempajang mega tu, lo mo macceppi engka to. Ih, biasa kan urampe maderri tane-tane makkeda, magi ji de tassempajang idi wa na magalaki mappuasa. Nasa, ih, de mitu misteri rahasiana. Ih, manengka? Poda toki. Nese, iya ko puasa mbo, iya nagenna siuleng cappui. Kamagi pole sempajangnge, nase iro pacau kapa capa aja. Itu. Akai paha dolo na ina tiasa paha tau kuttu. De na wedding. Ya, ini kenapa? Mungkin sejak kecilnya terlatih seperti itu. Ipassa mappuasa, de na jampangi suruh mappuasa sempajang. Ipura manre subuh, lo matinro. Isuruh lo matinro. Kenapa tidak ajak ke masjid? Iya. Nah, jadi tabe, lisu muki gare matu paresse ko bolata. Eh? Nulle tungka matu kan wi dua iya aku bolaku. Rajin mappuasa di sempajang, nasetaro kasi pagalilo na aku puasa mo. Tapi ko sempajang cau ka. Iyaro nasa siapa aja subuh-subuh. Wenni-wenni asesso. Aka mape ta siapa aja manre. Kalipi ko yasa ka niga je mareke dalle, maccamu makkeda Puangnge. Ka iyatu yampengngi kalima ki suro massempajang, Pak. De tona pettu ro pabberena Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang banyak sholatnya, orang yang banyak sujudnya, itu satu pertanda orang banyak syukurnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini penting. Nah, jadi tabe sini teman-teman lebih ke hadir itu luar, apalagi sempajang subuh ne irampeki itu luar biasa. Nah, hikmah yang kedua, yaitu sempajang subuh e sebenarnya mancaji agguruang lo ridi makkeda he, aja je gaga sappa dalle samanna nattuangi alena. Eh? Piku yaseng, iya ko pabbalu moto subuh, matteru bammi lo sappa dalle, de nangolo-ngolo jolo, de nillo doang, iya tu yaseng nattuangi alena sappa dalle. Makanya sholat subuh itu di jam 5, kadang sebelum jam 5. Paggalung moto masubuh, weddingngi mele subuh lettu galunna. Pappasa makkotoro, nekia tabe, magi nisuroki jolo mangolo millo doang. Makkeda, he, angoloki jolo ku Puangnge millau dalle, pallomo-lomo, asageneangeng dan sebagainya, nappaki lao sappa dalle. Itu hikmahnya sempajang subuh. Kenapa jam subuh itu, sholat subuh itu di jam 5, sebelum jam 5? Supaya apa? Sebelumnya tollo beraktivitas, gurue sebelum lo mappagguru, lo ki jolo. Iya. Iya ko to melo sappa dalle, makanja iyaro ilaporo i jolo, okkoro mabbage dalle. Itu. Iya ko engka to mabbage dui, aja na mutana iyaro terengi dike, "Saya reko sapo iko, saya reko, ih, cappuni." Langsung ni lo koronnangnge ro mabbage dalle e, kade tokka iya. Itu. Jadi ko to mego subuh, insya Allah, iyana he luar biasa agamata taroi wettue, subue, supaya kommengi ajaki gaga samanna nattuang alena lo sappa dalle. Iya. Kan yakko tu sisala tu, Pak. Iya, mungkin yang senang sholat subuh berjamaah pasti terrasakan ero barakka'na subuh ero ko to lo sappa dalle. Yakin nggak makkeda, yakko engka tau lo matinulu massempajang subuh berjamaah, nappa massikkiri, naillo doang, nappa lo sappa dalle, yakin nggak de napaputeki Puang Allah Ta'ala lisu ko dalle esso wenni tau. Insya Allah. Iya. Nah, jadi banyak hikmah, banyak pahala, ya, daripada sholat itu, subuh itu sendiri, insya Allah. Oleh karena itu, sininna tomatoa malebbi ki hadire, apalagi ko Ramalangi, ini kesempatan besar bukan hanya dapat pahala sholat, tapi kita juga menambah ilmu. Ini kesempatan. Iya. Nah, itu naro ite kasi ko Ramalangi. Weh, magi napena cappu Ramalangi, meto cappu tauwe. Koro ita. Ya, jadi mudah-mudahan dengan adanya dakwah, ya, insya Allah ada dorongan, ada motivasi dengan ilmu kita mengetahui kalau, oh, ternyata pale luar biasa pale barakka'na sempajang subuh, insya Allah. Bahkan di akhirat nanti orang yang senang sholat subuh berjamaah, maka dia akan mendapatkan cahaya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan orang yang rajin sholat subuh secara berjamaah, tentu malewa yengkalinga bahwa sholat berjamaah itu lebih afdal daripada sholat sendiri, itu dari 27 derajat kelebihannya. Sehingga biasa narampe ri gurutta makkeda, bettuangenna iyaro, ekka 27 massempajang to ale-alewe, nappa pada ciceng to engkai massempajang berejama. Wedding tokki makkeda, iyatu to passempajang berejamae tau malampe umuru'na. Magai? Iyako to massempajang ale-ale, padai lona tuoki sesso. Tapi iya to mabberejamae siseng, berarti 27 perbandingannya, padai lona iyako 27 essona tuo ri lebo'na tanae. Makanya orang yang suka sholat berjamaah, sebenarnya dia adalah orang yang panjang umurnya dibandingkan orang yang selalu sholat sendiri-sendiri. Mudah-mudahan aga mancaji pappalettu iyewe, insyaallah, talai sara, yakko engka mopa makuttu-kuttu ko bolata lo massempajang subuh, ajana ko weddingngi pa ero HP ta tapasang larenna. Teppa oni ko. Iya, pessai, ko de tissengngi sura anakta. Ko dega HP ta, inrengngi HP na anakta. Ko cappinreki aja malengngi pangelli kota. Manengka mana HP na mainra de na melo. Pekkoni sas dega HP ko bolaku, appera manuki, manu lai. Iya ko engka manu lai, buareng tarata. Macawe pole ko pettangnge. Maka itu to matoa riolo, Pak. Jadi ko tappa memmoni tu, seppani ko pettangnge. Maderri tappa takkittaki, engka toro tanro-tanroi manu'na, senjokna manu. To melo mopa matinro. Muni. Ibawa lo pertandingan, ciammoni. Inatu nengka haddese Nabitta, "La tasubbud dika." Aja lalo mutanro-tanroi manu'mu. "Fa innahu yuqizu lis-shalah." Iyatu manu'e mateddu lao ri sempajangnge. Makanya banyak ayam bunyi jam 1, itu membangunkan untuk bertahajud. Jam 2 sudah ada bunyi, jam 3, tapi paling mega tu moni sebenarnya ri wettu subuhe. Maga nakalellenna manu'e tedduki lo massempajang subuh, naidi tauwe de to moto lo massempajang subuh. Ini barangkali sebagai terakhir, dan saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.